Seremoni prezantasyon pri pour bann etidyan P6 ek S5 ki'n fer byen dan zot bann legzamen lannen pase ti deroul dan Sant Kominoter Roche Caiman dan prezans paran, ansenyan, direkter ek direktris lekol, zofisye Minister Ledikasyon e osi manm Lasosyasyon Paran Ansenyan, PTA. Bann etidyan P6 zot, zot in fer zot legzamen nasyonal lannen pase, tandis ki bann etidyan S5 zot, zot in fer zot bann legzamen enternasyonal, sa i IGCSE ek diplonm Franse. I annan ki'n sorti meyer dan zis en size, tandis ki serten in sorti meyer dan plizyer size. Zis parey Michael Evenor sorti Pointe Larue Segonder, li in sorti meyer dan senk size. In ganny en star dan Angle e dan zeografi e dan lasyans kordinen, en B dan teknolozi lenformasyon ek kominikasyon, e in osi fer byen dan diplonm Franse DELF B2. Mon santi mwan fyer, konmsi mon byen kontan ki mon'n nobou achieve tou sa la. Apre tou sa bann lannen ki mon'n travay, konmsi it's nice to be appreciated. E zisteman, kwa ki'n fer ou konmsi excel dan tou le senk size? En ta study, mon bann teacher in pous mwan, mon manman osi tou in pous mwan. I'm very happy that they all gave so much time and effort to help me. Lo kote primer, Emma Médéric sorti lekol Anse Aux Pins, en etidyan ki'n ganny star dan tou le sis size ki enkli matematik, lasyans, lasyans sosyal, Franse, Angle e Kreol. Mon santi mwan fyer, mon kontan. Sa bann star. Mon manman in ler aswar in ed mwan study. Apre, mon met mon konfyans dan mon lekol e mon ti pe fer mon legzamen. Zis pour note, Michael ek Emma, zot toulede, zot reste Anse Aux Pins e zot osi vwazen. Zone 3 i enkli lekol primer Anse Aux Pins, Pointe Larue, Cascade ek Plaisance, e osi annan lekol eksepsyonnel. E lo kote segonder, i enkli lekol Pointe Larue ek Plaisance. An Adelaide, sak lekol i fer pour li alafen lannen, endividyelman. Me nou, depi lannen pase, nou pe travay konman en zone. Sa set lekol ansanm. E nou dir, why not rekonpans zot, bann ki'n fer byen dan bann legzamen nasyonal, enternasyonal. Donn li en pli gran lanpler. Lefet ki lekol eksepsyonnel i osi tonm dan zone 3, meyer etidyan sa lenstitisyon skoler ti osi resevwar zot pri. Parmi i Richard Sofola. Santi mwan lazwa, apre mon santi mon ganny fer pli vit, mon vin byen ditou. Letan i ti felisit sa group etidyan, direktris lekol segonder Pointe Larue, Sheila Pool, ti fer resorti ki paran ek ansenyan in osi zwe en rol kle pour ki sa group etidyan i reisi dan zot legzamen nasyonal ek enternasyonal. I ti dir ki an plis ki sa lankourazman, i osi annan zefor, devosyon ek sakrifis lo kote sak etidyan zot menm. These results were not achieved by chance or by luck. It is the result of your hard work, devotion, commitment, and your studies came before everything else. Bann etidyan zone 3 i osi talante. Zot ti anim sa seremoni prezantasyon pri avek plizyer morso ladans, poenm, sanson e osi lanmizik.